veebikoolituse ja saabuva aastalõpuga seoses loo inimestest ja eesmärkidest. Märka, kuidas järgmine lugu siin kõnetab. Lugu inimesest ja teisest. Inimene läks teise juurde ja küsis. Ütle mulle, kuidas ma kõige paremini oma eesmärke täidaksin. Teine mõtles ja ütles järgmist. Tule homme hommikul päikese tõusul randa. Järgmisel hommikul magas inimene sisse. Ja jõudis randa, kui päike oli juba silmapiiri tagant tõustud. Vabanda, sa panid mind vist proovile. Ütles teine selle jutu peale. Ja hakkas oma riideid seljast ära võtma. Võta riided seljast, ütles ta samas ka inimesele. See oli üllatunud. Kuid ei öelnud midagi ja võttis ka riided seljast. Lähme vette, ütles teine. Inimene oli taas üllatunud ja tundis ennast pisut ebamugavalt, kuid järgnes teisele. Kui vees hakkas sügavamaks minema, ütles teine. Anna palun käsi. Imelik, mõtles inimene, kui ta andis siiski käe, sest usaldas teist. Nii nad läksid, käest kinni, sügavamale ja sügavamale. Oli juba rinnuni vesi. Hetke pärast tõusis kaelani. Äkki tegi teine ootamatult liigutuse ja surus inimese osavalt vee alla. Inimene püüdis oma pead veest välja ajada, kuid ei suutnud. Teine hoidis nüüd ka tema kaelast kinni ja surus endiselt inimest vee alla. Vähene õhk hakkas otsa saama ja inimesel tekkis hirm. Ta võttis kogu oma jõu kokku ja püüdis lahti tabeleda. Kätega ei olnud inimesel kuskil kinni haarata ja need libisisid ka teise küljest lahti. Inimesele tundus, et sellel kõige viimasel hetkel tõstis teine ta veepinnale ja lasi hingata. Pärast mõned korrad õhu ahmimist kähises inimene. Ja mina usaldasin sind, segi oled läinud või? Teine vaatas talle otsa ja ütles. Anna mulle andeks. Soovitan sulle, et täida oma eesmärki sama hinnukalt, kui soovid hingata. Mida? Ma oleksin võinud su enda ka uputada, ütles inimene. Jah, ütles teine. Sellepärast ma endalt riided ära võtsingi, et sul poleks kuskilt kinni haarata. Minu vastutus. Oli hoolitseda enda kui abistaja eest, kellelt nõugusid. Selline see lugu oli. Märka. Millised mõtted sul looga tekkisid? Kas eesmärkide täitmine on sulle sama oluline kui hingamine? Milline on innukuse vahe hingamisel ja eesmärkide täitmisel? Millised eesmärgid sul on ja miks just need? Seekord ma oma variante ei räägi. Küsimused on sulle kodutööks. Vajadusel pane video pausile ja vasta neile. Klikki pausiks ekraanile. Pausilt tagasi ja selgitan, kuidas saad vastata. Saad vastata sulle sobivas vormis kirjalikult või suuliselt. Tähtis on, et annad endale vastamiseks aega. Suuliselt olen sinu jaoks olemas Skype'is, kasutaja raivo.ilmsalu. Lepime aja kokku ja suhtleme. Kirjalikult vastamiseks klikki all oleval perekonna linkil. Ja veel kord, anna endale vastamiseks aega. Head märkamist ja mõtlemist ka meie veebikoolitusega seoses. Esiteks, kas ja miks soovid perekonna veebikoolitusele registreeruda? Link siin allpool. Teiseks, mida tahaksid enne teada, et usaldust luua? Vaata ka perekonna eelmist videot veebikoolituse seoses. Järgmiste juttude ja tegudeni.